Rok 6000 rok ba 10,000 yak tondi. Jati gosti khaile nono rwnai bwle ba. Puro no important. Kisa phoro, kisa phoro khe sugar de mo khaliya. Jera khe tuma kha. 89742. Jodi no sugar tongo hina le do. Singkhe omo, omo automatic ma phuli nai ta, phuli nai si do. Mane lai mangso masaya, dalok masanai, mane twi kabang mananai do. Twi ongkha phuli twi, twi. Bo 1 taka rang laya. Laya hino saja, bo se Udaipur town thamala, sudu bithi se no direct Agartala si bithi no. Sinai bo kiri baba sala, ang bo sarai gana thamai, ana di mase sipre sarai. Baba se Udaipur ya, direct sadi Agartala no hodi hino. Biyang ba, sen nung sinde. Aadhaar card bono telangai. Rujak sa dipli bisi ba. Dagi jai masai apli. Poten. Kisa phoro, kisa phoro khe sugar de mo khaliya. Chwng tini Korbuk sub division wngwi miya social media ni dara khe nugwi chwng tini haini hai chwng tini ma phaikha oro Gobindo Das Para, Salka Korbuk, Korbuk division ni under klaio. Hwnkhe para hwnkhe Gobindo Das Para, je rogi bini sanani moto kunu kok ya, bini ekbare thakla uno, bini emon je balloon hai khe wngwi tongkha. Hingke chwng social media ni dara tei chwng phunuk manliya. Onek bini sorir ni onek jwngjal. Hingke chwng tini bono Korbuk division ni haite khe phaiwi chwng joto chini Tripura Mothani adong rok, joto chwng warriors rok, chwng phaiwi bono chwng tini chubachu rwna phaikha. Mairung tai chwng je khaklai, kisa misa khaklai chwng rang kisa bono saijo khai rwnai. Aswk wngnai, hambai. Hambai, chwng tini Gobindo Das Para sokpaijak, chini bukhukjwk Sundor Mala no nainani bagwi. Twmani hinkhe miya chwng social media nukha, chwngbo miya no khwnao, kebo oroni local borok chwngno inform khaimani kwrwini bagwi chwng siliya, haini bagwi chwng tini bono nainani hinwi ma phaikha. Khud chini borom gwnang chini block president Hironmoy Tripura sir, tei vice president Molta Mohan sir, tei chini senior, chini leaders, chini Dhoniraj Jamatia, hinkhe oroni Salka Korbukni chini leader Jubraj Tripura, tei borom gwnang chini dui education department ni borok khoroknwi chini Kapsirai Debbarma tei Bipul Debbarma tei local leader sokai chwng oro bono bukhukjwkno nainani phaikha. Bini logeo chwng hothat ba oboni bagwi chwng susukya, haiphano chwng bubagrani dagi jakmani bai chwng tini bono nainani hinwi ma phaikha tei phaimani loge chwng bono je chukjakswk chini Korbuk Tipra Mothani wngwi chwng bini gano phaiwi bono chuba phaikha. Hambai. Phainaini salo rang kwrwi thambaile philok ma phai hano. Tar sara buibo sabaio sugar gwnang hai. Kwthai ri tongo, otono khainani. Kwsa hamgala, ayungla, haba. Borok test, jadiba. Test khai khe hwnkhe. Ang kok khainani, prothom tangwi, tangwi boti khai kabano. Hwnkhe khaima logo le ano sip suyoka. Nwng thangdi, bithi pai. Aswa kasir jagya ala bo. Biyang ba, se nung sinde. Hwnwi 800 taka collect khaiwi bono twi rw phaidi. Ang abo to sansa. Suru tong bai rar sijak. Ha? Sijak suru tong. Sijak tong. Sugar ni bagwi no.